¡Ay, boludo! Acá con mi compa el Rocky, el Mateo. Yo te quiero hacer una preguntita, vos. ¿Querés que te inserte todo el tambocho? ¿Querés que te la ponga? ¿Eh? Yo te la pongo. ¡Ea! ¡Qué ricos dientes, boludo! Los dientes de Freddie Mercury, boludo. Los dientes de Freddie Mercury, boludo. Mirá.